So in this car, you don't exist. Don't tell me what to do when you lose your keys and you crash into. In this life, I don't exist. Don't tell me what to do. You look pretty young for someone with a PhD. Are you really my dad? You're Sige, bigay siya ng bigay. Yun si Roland. At napag-alaman ko rin na yung wife niya ay prima ko rin. Our distant relatives sa Bernardo side. Kaya my heart, condoles. Na-sad din ako na nangyari din ito sa kanya very early. But tonight, I wanna share about death. Para maintindihan natin maigi kung ano yung kamatayan. Some truths. May mga truths about kamatayan. That death is a reality of life. Number two, that death is as important as to be born on this earth. El nacimiento y el muerte, verdad se, importante na salvasyon di atin. Because Amen. No? God give him eternal rest. And kita awang nga bibo, bigong tayo ulit, din kasi sa bigong tayo, every time talala yung reflection, miedo ba kita muri? Sure. Sure. Oh, di ba? Siya ni Kenya Rhea. Siyempre, kung ikaw sa Espiritu, abang mo sa Espiritu yung muri. Because I am not yet prepared. That's why we are given a chance every day to be prepared and pray and repent. No? Amo se el razón porque kita kabibi todo el día. Quiere decir, ya dale pa kanaton largo tiempo. Or un día el Señor para arrepintir, para kultiba, kunel di aton, kultiba no kuno di aton kulpa. Kultiba kuno di aton, Vida. fe. Fe. No? Because during baptism, we have received already the. This is a reminder na no sabi kita mañana, Chene uno ka naton, Alaya Santitidiyan, buyag yan. Oh. Hindi. This is at least to ano ba? To ease el di aton panaura na maskin pakimudo, con esta noche, ya puede kita pidi perdón, ya puede kita pidi gracias, ya puede kita habla el di aton sentido na di aton uban aura aki. Hindi ka tabla. Siyempre, Sorry. I am not saying na I love you. buya. Sorry. So, pero, may sabi kita. As I am saying, may sabi Di ba kita. nasa tabi naglalim? So again, si volver a casa, si Chen naman kung quién ya puede hacer duele, let's practice saying Habla kita kung sorry, thank you, and I love you. Y otra vez, when we felt like it is heavy, when we felt like duele a gayot, hindi na gayot kaya, and si aquel papensa kita na todo problema kita ya tagara, habla el Señor, "Come to me and I will give you rest." Descansar. El problema financial tiene su solución. El problema de dolencia na cuerpo tiene su solución. El problema na trabajo tiene su solución. No? And again, to the family of Kuya Dudut, and unquote kat sa pirmi, and sabagat sa pirmi na homily tamen ni Father Jomel Manalo. I am giving you now the responsibility con el alma del diaton hermano. Again, numa kita reza lang con el 9 days, con el 6 months, con el 1 year. After 9 days, si Taliana casa, reza siempre con el alma del diaton hermano. E no sabe kita cosa le acaba puede hacer pedir perdón, con quién, y no hay le pedir perdón. No? After 6 months, reza lang siyempre para con el de suyo alma. After one year, reza lang siyempre. Hindi kahit acorda lang kung kita ko na diato mag-hermano hermana muerto si November 1 y November 2. So on the air, 364 days. 363 days. Ya olvida yan. So responsibilidad se di aton, especialmente del pamilya, no? Reza para con el alma del aton hermano, si Roland Beltran. So otra vez, buenas noches. Let us all rise for the prayer of the faithful. Sino sila del mi brother-in-law and alam na yung kanila tan state. So yo conocí ko na yung soltero pale at umayale. Hasta ya, despedí. So maybe hindi ka kakal diretso ka ya despedí mga cuanto meses pa kaya hospital ele. Tato man lang siyempre. No? Pero, to remind you again, brothers and sisters, yes, tumador si Kuya Dudut. Is my light and my salvation. The Lord is my light and my salvation. Whom should I fear? The Lord is my life's refuge. Of whom should I be afraid? My light and my salvation. The Lord is my light and my salvation. Or negative side. But mas fuerte y grande el positive side. Kasi hindi ang sina de mucho el gente aura si el hindi bon gente. Tama? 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 Yo kume? Ako no ay prio, yo también, kasi hindi ka tayo prio kung nalagyan. So our gospel is an antidote to our anxiety. No? Hindi lang anxiety na muerte, anxiety na pressure na trabaho, anxiety na kasa cansancio na todo dia, anxiety na debe, todo kinds of anxiety. Why? Because our gospel today says, just a continuation, and it also says, no, y habla Brothers and sisters, we know that if our earthly dwelling, a tent, should be destroyed, we have a building from God, a dwelling not made with hands, eternal in heaven. We are always courageous, although we know that while we are at home in the body, we are away from the Lord, for we walk by faith, not by sight. Yet we are courageous, and we would rather leave the body and go home to the Lord. Therefore, we aspire to please Him, whether we are at home or away. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may receive recompense according to what he did in the body, whether good or evil. The word of the Lord. Thanks be to God. Pareso kali kinay kintamunta. Jenny, kita lang.